belai kheno ang hambai ma yapharo Kaitorni thani, Ishwarni thani. Phaimanjak phaijak joto ani okra chakra Tipra Mothani sengkrak sak baya cherai jotono nani paiphlaiya hambai rwmani bisingtwi thaisa tani kok sawano. Puila obono ma sasinai jotono tini ani kisa juda khe nukbai khna. Twidu amchai sokpai phro kebo se sini maliya no. Tupi bo haino Nepali rok hai khe thupjak ba chosma bo khopjak hwnkhe ba kebo se sini liya. Police suda se sini liya hwnkhe ba tei tamo sasinai. Phiya ba tupi thumani tini kisa logic tongo, nong thani ang ma sasinai. Monkey cap bo tongmani tabuk gari o tongo, abo thupkha hwnkhe belai kheno khunju muthupjagwi thango hwnkhe bui ringma se khanai ang paio. Obo hwnkhe khunju srai srai khe nukjagwi tongo. Haini bagwi obono ma thupkha hai se. Tamo khe bui ringma khanai ang hwnkhe haini hai o sindu song hai de hwnjago no. Kiri bwlwi. Diba? Aboni bagwi o thupino ma thupkha hai se. Abo simiya. Ani tok bwkhanai theng theng yong phak hai. Bui nukha hwnkhe hachal simi se omono thamchi kutung. Bo bai talik balik kok ta sadi hai se. Bo bai le huske sadi hwnwi baksa khe kok saya kati si ma thango. Hwnkhe ba o bwkhanai no bahai khe ang bom rinai, bom rinai tei kunu solution se nukliya. Tupi thupkhe bo kokoi mokoi kore bere thangwi. O tupi kaisa lano belai khe chubakha. O tupi thupmani naiba naidi ko. Chok chawai se nai milip sing thangsi bai se. Aboni bagwi o tupi ma thup bai se. Tabuk khe thamchi bai tongliya, bokol bai thanda. Kaje o tupi thupmani obo kunu Muslim rokni tupi ya. Scientific matter ang nokno saka, tei kaisa hwnkhe obo kaisa cultural ni kaisa sinimung, obo chini ya. Phatarni kubuni dophani phiyaba kungthai bara rokni kaisa sinimung. Entire North East o India o kwbangma dal bidal kungthai bara tongo. Omo hai kheno kaisa kungthai bara dophani Uttaranchalni norok thangnai India Idol o nukha na, Pawandeep. Pawandeep songni je culture, je borokni kanmung chumung, o tupi wngkha Pawandeep songni culture ni kaisa tupi. Omo khoroksani close friend, bo gift rwmani bisingtwi ang obo mankha, haini bagwi tini obono thubui kisa boni culture, boni tongmung chamung borokni, obono kaisa respect rimani bisingtwi, jehetu ani gift rwma ba ang presentation khaina bagwi ma phaikha. Norok nukna kwbangma phatarni borok bo haino chini Tripura hao phaikha hwnkhe ba bongni jagao thangwi bo haino chini risa chwng je borom rimani abono kanwi chumui borok buino present khaio. Kaisa chini kortobo tongo. Obo wngkha kaisa bonding relationship, kaisa bai kaisa halok narwkmani. O halokno narwkna bagwi chwng je nangmani, chini je yapri setaino chwng omo hai kheno ma senai. Chwng phatar house, chwng je tabuk chini kungthai je bara tongnairok bai je haloknai tongmani, omo hai khe halok nate nate salsa chwng belaino kuchuk beramo thang sogwinai, obo chwng sanani moto chini kuno imagination ni a je shokti abo chwng tabuk prokasho mane nongthani saklaini ai. Tini chwng nugo kanmung chumurok, Chinese kanmung chumurok wngthung, nini jekunu international level ni kanmung chumung wngthung, blazer coat wngthung, tie wngthung, borok tini bahai khe aswk popular wngba, sara biswoni borok tangwi abono hamjakba. Buini sai swkang borok borokni kanmung chumungno, borokni culture no exchange khaina chengkha, share khaina chengkha, halok chengkha. Aboni bagwino sara biswo tabuk coat bai tai totrao musuk duri khati khaina kagwi se buini sai joto se VIP wng tongo. Koi ya diba? Chini o risa rokno bo haino chwng pakiri sorna khe tangwi naithokya ba Punjabi rok a kwkhwrang kuphur pakiri sorma bai se naithogwi tongo khe chini colorful risa no baino chwng jodi pakiri sorwi chwng jodi sara biswo guri kha khe Bui naithokjaknai. Kaje obo khe kaisa message to represent our culture, chini culture no represent khainani, je kunu dophani culture no represent khainani. So, tini no ri bagmani panda, ri kutung, kombol, de hin blanket de hinai, rijai de hinai. Omo belai kheno kaisa khatung khajani bisingtwi, tongthokmani bisingtwi bagwi mankha, ang belai kheno hambai ma yapharo. Jara manya kho, jara tinini salo borokni bumung khujakya, kha ta khekdi, kha ta koidi, jotono no chwng bagnai, phiya ba waisa bai jotono no bagwi maya, kisa kisa khe ma bagnai. Tabuk Group D ni chakri khai tongo, jephru regular chakri wngnai, aphuru nok tongwi je bwta bwphang jotono jotono bagnai aisi. Group D ni beton kom. Jephru buma bupha beton kom, bwsa bwtwi rok bo bujina nang, hai diba? Omo hai kheno kwbangma family tongo. Durga Puja rogo joto bwsano thwgwi ri bagwi maya. Bwsa simi se sat jona achaijak, sat, nwng sabo se thwgwi ri manani. Nini beton le matro 3000. Tangni deto kamchwlwi kaisa paina hwnkhe se 300-400 taka. Sat jura paina hwnkhe ba tin sata nwng a jaga simple multiply khaikha hwnkhe se 2100 thang toka. Maile tamo chasinai. He diba? Obo haini bagwino chini ADC haphang phaimani yagulo chwng waisa bai jotono bagwi maya. Kisa kisa khe chwng bagmani chaitogwi tongo. Sudu kombol simiya, omono karibo je health ni issue tongnai rokno bo haino chwng financial assistance khai tongo, borokno help khai tongo. Nogo nogo chubai tongo. Ani purbo bokta rok kaham kaham kok salangkha, norok jotono sai mano. Ang nong thani obono sana muchungo takhurok bukhurok. O 70 bosoro je khlaijakya samung, obo Tipra Motha Bubagrani netritwe simi se sombhob wngsio khlaijak tongmani. Kaje aboni bagwi norok kebu khoroksa phano buini chukli bai, buini uansukmung sitra bai ta gwdaldi, a chokro ta khlaidi, nong thani obo se koina muchungo. Kebo no hamya sana musuya, kebo netri hamya ya, kebo neta hamya ya, joto neta no kam, joto netri kam. Phiya ba naharmung sitrani bagwi se uansukmung, borokni naharmung, self kaisa uansukmung tongo, jotoni bagwi kaisa uansukmung tongo, self benefit and community benefit uansuknai, abono norok ma bujinai. Joto lukuni bagwi uansuknai borok sabo, bini nukhungni bagwi simi bo saichung sakni simi uansuknai bo borok sabo, norok abo sinina nangnai. Norok amo hai borok sini khe si norok o hao mukti mansinai takhurok bukhurok. Chwng sini maya kwchak bo kaham khe. Kaje je bektigoto uansugwi dophani kwcharo phai bachaui hoirani khainani chesta nai tongnairok nokni bwskango sal potino natok mwsama hai khe, superstar mwsama hai khe borok mwsai tongo, naityo borokni choli tongo, advertisement bo choli tongo, borok norok sini narwkdi. Kaje, phiya ba borokni chokranto ta khlaidi, nong thani o kok se sana muchungo. Ei 70 bosoro chwng je divide khaijakha, chwng je khakjakha, tak bo haino chwng jodi omo hai khe khakjagwi tongkha khe, phiya ba 70 ya, tai 100 bosoro phano chwng tai mukti maliya. Poriskar ang o Suchima hati o ang bachai poriskar khe sai tongo, tai 70 bosoro phano jesik phano khorang chirikhogwi sichigwi chirikhogdi, tai jibon phano chwng tai mukti maliya. Kajei thangnai o norok nukkhwna je chini borok rokno hoirani khaina bagwi kaisa community, kaisa dopha, tini borok simi se o hao tong sinai hwnwi uansugwi kaisa party kwtal songchamani. Omo hai kheno 2014-15 ni simi bo haino kaisa party o jaga choli tongo, circus mwsatwi, abono to norok siring tongo. And recently, Kanchanpur o bo haino kaisa kwtal party songchai rwlai okha. Oboni ortho kichu ya, oboni ortho wngkha obono BJP IPFT sorkar phaimani yagulo borokni kunu idea kwtal kwrwi, borokni kunu uansukmung kwtal kwrwi, dophani bagwi borokni naharmung kwrwi, only ektano naharmung, refugee no ha ridi, o hani bwsarokno sokomodi. Citizenship Amendment Act bill pass, tabo ain frame khaijagwi tongo, tabo ain swnamjagwi tongo. NRC bo haino borok Tripura hwnkhe lagu khaiya, je jaga nangya aro hwnkhe ba NRC ri tongkha. Kajei borokni naharmung wngkha je 30-35 bosor je CPIM sason khaiphuru chini bororokno divide khaiwi, thupasa, thupasa, thupasa khaiwi, mili ri maya khaiwi, kaisa bai kaisano walai riwi, bulai riwi, bwtha riwi, nijeni bisingo sukurwi divide khai tonani. Ei divide wng tongmani jora hwnkhe joto wanjwi hwnkhe আমরা গর্বিত বাঙালি hinwi sawi phlak sakai nini ha bising habwi nini manthai, nini sokthai, nini somosto odhikar no segwi nanani kono tofat kwrwi. Ei BJP sorkar bai thangnai je dirgho 30-35 bosoro je obostha khlaijakha, jebhabe soson khaijakha, sei system no tabukni o bortoman sorkar o bo thang tongo. Phiyaba obo kaisala ma hinchinai ma sachinai nong thani CPM ni amalo kaisa ancholik dol, circus team, Gono Mukti Porishod je tongnairok, borok sak sakno CPM bai alliance wngmani yagulo Gono Mukti Porishod hinwi gosiliya. Nwng tamo party khai hwnkhe, ang ba CPM khaite kwchak hinwi sao. Twi bo kwchak, khi bo kwchak, chama bo kwchak, khlaima bo kwchak, nwngma bo kwchak hinwi sao. Em? Abo khe gorbo khainani kok si ang, borokno khe gorbo se ma khaisio. Tangwi hinmale, tabukni bortoman sorkar wngkhe BJP bai da borok IPFT rok alliance khaimani yagulo bo tamoni sai tong ang BJP ya. Chwng BJP khaya, chwng BJP kumni nangwi simaya. Yang khai jotono mosola hul laiwi, pata puta hul laiwi, joto rokomni joto hul jani hul baiwi, horo khe bisna thansa thuo, salo hwnkha khe ba jar jar wngwi phunugwi tongo. O hai wngwi tongkha ble, takhurok bukhurok. Gosiya. Sentiment. Tiprasani sentiment no twiwi rajniti khai tongo. Tiprasani divide khaiwi, sentiment bai divide khaiwi rajniti khai tongo. BJP bai saka saka, wanjwi party chwng mili maya, chwng borok bai samung khai maya hinwi sawi. Nono phunugwi tongkha yang khai, BJP bai no kaijagwi, hamjagwi, montri chai tongkha NC Debbarma, Mebar Kumar Jamatia, MLA tong tongo. O kokrokno sojjo khaimya wngwino, o tongmung chamungno sojjo khaimya wngwino, tini MLA Brishaketu Debbarma Tipra Motha o phaikena ble, srai srai khe sakena ble, thangnai election ni swkangni simi no boba, chwng bai baksa gwdalwi phaima nukkuna ble nono, takhurok bukhurok. Kajei, norok ma bujinai, study ma khainai. Chini Tripura rajyo o je rajniti, nungra rajniti choli tongo, o nungra rajniti bai chwng o hao tai kunudin kuchugo kaimaliya. Chwng jephuru kanani jora, jephuru thansa wngwi phaio, aphuru kheno kaisa kaisa kuna tei chokranto chengwi phaio. Karon chwng thansa wng thangkhai o Tripura ha chini ha laibumani swijak tongo, protekta laibumani obo swijak tongo. Nini songbidhan boyo phano thangwi naikha hwnkhe wanjwirokni ha hinwi swijak kwrwi. Aboni bagwi wanjwi bosongni borok kirijago. Tiprasano thansa nugwi maya. Aboni bagwi borok tini chwngno yang Jamatia no dolsa khagwi risinai, yang Riyang dolsa khagwi risinai, yang Chakma dolsa khagwi risinai, o bai khe Molsom dolsa khagwi risinai. Ni Miyang, Hala, Mizo hwnwi khagwi risinai, omo hai khe divide khai rajniti khlai tongo. Kaje o divide ni chokranto o, haino hai chwng jodi khlai tongkha kai, chwng je tabuk andolon khlai tongmani, kebo khe ba NRC sanai phunugwi tongkha bumakhang, kebo khe ba CAA no birud khai phunugwi tongkha boni bumakhang, kebo khe ba Tipraland sanai phunugwi tongkha bumakhang. Jar jar kuno chapjakmung kwrwi. Omo hai khe le chwng o hao, omo hai khe sirigwi simi, o mwkhra rokni circus khlaima hai khe thwngjagwi thangsinai, phiya ba mukti tai maliya takhurok bukhurok. Khajagwi no tongsinai sara jibon. Aboni bagwi kisa uansuk bai sidi. Nogo mai kwrwi, mai khopsa chana bagwi samung tangya khe mai ma chaya. Aboni yagulo bo omo hai lama kwrwi jodi himwi tongkha kai, nwng bo jugole nini nok tangsinai, nwng bo jugole nini bwsa bwtwino lekha pora phwrwngsinai, nwng bo jugole nwng kaisa nukhung kaham wngwi, bachai khoroksa guardian kaham wngwi nini bwsa bwtwino phunuksinai. Kaje somoi nosto ta khaidi takhurok bukhurok. O hao jodi bo mukti rinai hinkha hwnkhe, tai kebo kwrwi. Chini o bortomano tabuk chwng je borokno manwi tongkha, mwtai bai baksa, Ishwar bai baksa, chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya, bo hai leader North East o se kwrwi kho, India o phano se borokno goni ma tono. Tini boni against o jodi nwng thaisa phano kok sai tongkha kai, nwng hai moha papi, nwng hai tamo sasinai, ani thani kunu shobdo se kwrwi kha. Amo suke nwng hai murkho, o ha saka tai kwrwi hai se takhurok bukhurok. Kaje, nong thani omono koinai, lukurok, jatirok, dopharok, tabuk le ta thumjak sidi, kubuni dopharok bai. Thansa wngnani jorao, thansa wngwi tongmani jorao, jotono thansa wngbai di. Pal khe chwng tabuk le one last fight khalai nai siwano. Jora cha chaya, tobo.